Հորիզոն ձեզի հետ է այսօր Մոնթրեալի Հայ Կեդրոնի Աւետիս Ահարոնեան սրահէն ներս։ Այսօր հոս տեղի կ'ունենայ Վարդանանցի տօնին առթիւ ճաշկերոյթ մը, իր շատ պատշաճ յայտագրով, որը կազմակերպութիւնն է Հայ Օգնութեան Միութեան Մոնթրեալի Սօսէ մասնաճիւղի ընկերային յանձնախումբին։ Միասնաբար հետեւինք յայտագրին։ Շատ հետաքրքրական եղաւ աս ձեռնարկը, շիտակը։ Մենք կարծեցինք, որ պարզ պզտիկ ձեռնարկ մը պիտի ըլլայ, 60-70 հոգիով, բայց իրականութեան մէջ հաճոյքով ընդունեցինք այս բոլոր ժողովուրդը, փափաք յայտնեցին, որ ներկայ ըլլան, ուրեմն եղաւ մեծ ձեռնարկի դարձաւ, ուրեմն անանկ որ յայտագիրնուս մէջ կար արտասանողներ, ասմունքողներ, երգողներ, ինչ ըսեմ, շատ հարուստ ձեռնարկ մը եղաւ, որուն համար շատ, շատ ուրախ ենք։ Իսկ օրուան ճաշը ի՞նչ էր։ Օրուայ ճաշը ղաւուրմա եւ ձաւարով փիլաւ, անշուշտ սալատ, թան եւ իբրեւ անուշեղէն ունէինք պասպուսա, որ ուրիշներ կ'ըսեն նամմուրա։ Եա, փառք Աստուծոյ, որ կրցանք, նորէն Աստուած մեզի օգնեց, որ կրցանք ճաշը բոլորին բաւեցնել։ Անոնք, որոնք չեն կրնար ներկայ ըլլալ, սկիզբէն մեզի տեղեակ կը պահեն եւ իրենց համար կը պատրաստենք ամբողջը, ինչ որ հոս կը հրամցուի, իրենց համար կը պատրաստենք եւ կու գան եւ կ'առնեն կ'երթան։ Եա։ Ուրեմն ի՞նչ ունիք ըսելիք ձեր յանձնախումբին եւ ընդհանրապէս ներկաներուն։ Այո, մենք, ես յանձնախումբի ընկերուհիներուս համար ըսելիք, այսինքն բառեր չեմ գտնար գնահատելու, որովհետեւ արժանի են բոլորն ալ։ Ժրաջան, մէկ սրտի զարկի պէս կ'աշխատինք եւ միշտ համերաշխաբար կ'աշխատինք եւ մտահոգութիւն եթէ ունինք նէ, միշտ իրարու հետ խօսելով կ'ամբողջացնենք մեր նպատակը։ Այո, անանկ որ բոլորին ալ վարձքը կատար եւ ամենուն ալ առողջութիւն կը մաղթեմ եւ ուրախ եմ, որ վերջապէս ընկերուհի Երանը վերադարձաւ Ամերիկայէն եւ այսօր մեր մէջն էր, որուն անհամբեր կը սպասէինք։ Կարծես թէ ընտանիքի անդամ մը պակսած էր, գիտես, եւ փառք Աստուծոյ, խերով բարով ետ վերադարձաւ։ Շատ շնորհակալ ենք, ընկերուհի։ Մերսի, Թամար, որ դուն անգամ մը եւս եկար, կարծես, ինչպէս կ'ըսեն, բախտ կը բերես կոր մեր յանձնախումբի գործերուն եւ քու ալ վարձքդ կատար, շատ շնորհակալ եմ։ Խնդրեմ։ Իմ անունս Նարօտ է, ես այսօր ձեզի պիտի պատմեմ Վարդանանց պատերազմի պատմութիւնը։ Հայերը քրիստոնեայ էին, կը հաւատային խաչին ու կ'աղօթէին Աւետարանին։ Պարսիկները կ'աղօթէին կրակին։ Պարսիկներուն թագաւորը Յազկերտը ուզեց, որ մենք ալ աղօթենք կրակին։ Հայերը բարկացան ու մերժեցին։ Հայ բանակի զօրավարը Քաջ Վարդան Մամիկոնեանը կռուեցաւ պարսիկներուն դէմ։ Թէեւ ան մեռաւ, բայց հայերը յաղթեցին, որովհետեւ քրիստոնեայ մնացին։ Կ'ուզեմ նաեւ յիշել հայ իշխանուհիներու, հայոց աշխարհի փափկասուն տիկիններու, Շուշանիկներու մասին։ Անոնք, եթէ պատերազմի դաշտ չիջան կռուելու, շատ մեծ օգտակարութիւն ըրին հայրենասիրական գործին մէջ։ Եղիշէ պատմիչը կ'ըսէ. «Շատ սառոյցներ հալեցան, շատ գարուններ անցան, բայց հայոց տիկինները այլեւս երբեք չտեսան իրենց սիրելիները։ Բայց անոնք բնաւ չթուլցան, հաւատարիմ մնացին իրենց հաւատքին եւ իրենց սիրուն»։ Ես այժմ պիտի հրաւիրեմ ընկերուհի Լուսին Ալեքսանեանը փափկասուն տիկիններու մասին ասմունքէ Սիամանթոյի մէկ գործը։ Տիկնայք փափկասունք հայոց աշխարհին կանչեցին իրենց ախախիններին։ Առէք այս ամէն, ասացին նրանք, ոսկի ադամանդ, ակն ու զարդարանք։ Տարէք, ծախեցէք վաշխառուներին, կիսով տուեցէք, թէ գին չտուին։ Կտաւ առէք շատ, վիրակապ շինէք, վէրք զովացնող դեղեր շատ առէք։ Եւ շուտ կարեցին բոլոր հայ կուսանք 1030 վէրքերի կապանք։ Մի վայրկեանի մէջ կապեցին բեռներ ու պատրաստեցին առոյգ նժոյգներ։ Հնչեց բամբիւրը, երգեցին կոյսեր, ամէն մէկի ձեռք փայլեց մի սուսեր։ Տիկնայք փափկասունք հայոց աշխարհին, դէպի Աւարայր թռան սլացին։ Շնորհակալ։ Ասիկա իմ մանկութեանս ոտանաւորներն են։ Բարեւ, ընկերուհի Տիրուկ։ Բարեւ, Թամար, լաւ է քեզ տեսնելը։ Նմանապէս, մեծ հաճոյքով մտիկ ըրինք այսօր Վարդանանցի մասին, թէ պատերազմի բաժինը, թէ մեր ներկան Սփիւռքի մէջ, ուր ենք այսօր։ Ուրեմն, ինչպէ՞ս կրնանք մեկնաբանել խորհուրդը, եթէ մտածենք Վարդանանցի տօնը, ասկէ հազարաւոր տարիներ առաջ, եւ այսօր հայկական Սփիւռքը։ Այնքան նոյնանման են, դժբախտաբար, որեւէ հայ, վստահ որ նոյն բաները կը զգայ, երբ որ կը մտածէ Վարդանանցի պատերազմի ահաւոր տարբերութեան մասին։ Այսօր ալ մենք նոյնը կը զգանք։ Հսկայ Ազրպէյճանը, հսկայ Թուրքիան, իսկ մենք նուիրեալ տղաք, նուիրեալ հայուհիներ կը դիմադրենք, որպէսզի մնայ մեր հայրենիքը, մնայ մեր բանակը, եւ միայն կ'աղօթենք, կը սպասենք, որ մեր բանակը զօրանայ, եւ երբ որ բանակը բանակի դէմ է, մենք տեսանք, որ մենք ինչպէս յաղթեցինք, գրաւեցինք Շուշին ետ եւ Ստեփանակերտը, եւ մեր ժողովուրդը բարգաւաճեց 30 տարի։ Բայց այսօրուայ քաղաքականութիւնը, ներեցէք ինծի, որ ըսեմ, աղտոտ քաղաքականութիւն է, ինչպէս կը տեսնանք ուրիշ երկիրներու մէջ ալ։ Մեզի կը մնայ հաւատալ, որ Վարդաններ պիտի ծնին, մարդոց խիղճը պիտի փոխուի եւ ըլլայ օր մը, որ մենք ունենանք դարձեալ մեր Շուշին եւ երթանք եւ վայելենք մեր սիրելի Արցախը։ Այնպէս որ մերսի, Թամար, որ միշտ կու գաս, կը քաջալերես ՀՕՄ-ը, ՀՕՄ-ը բացառիկ աշխատանք կը տանի, աս տիկինները, որ կու գան, իրենց ժամանակը կը դնեն, իրենց ուժը, կարողութիւնը կու տան, համով ճաշեր կը պատրաստեն եւ աս միջոցաւ կը յիշենք մեր պատմութիւնը, մեր արժէքները, մեր աւանդութիւնները։ Շնորհակալ եմ, Թամար։ Նոյնպէս, ձեզի ալ յաջողութիւն կը մաղթենք, առողջութիւն, միշտ վայելենք ձեր ներկայութիւնը բոլոր ձեռնարկներուն։ Մերսի, Թամար։ Մեր ազգի մէջ Վարդաններ չեն մեռնիր, այլ կը ծնին, որովհետեւ հայը վարդանածին է։ Հայը միայն անմահանալ գիտէ, մեռնիլ՝ երբեք։ Երբեք։ Ուրեմն թող աշխարհի կէսը ըլլայ Վասակ, միւս կէսն ալ պարսիկ, բայց մենք ըլլանք միակամ, մէկ սիրտ, մէկ հոգի եւ մէկ Վարդան։ Դէ, դէ այն ատեն թող պատերազմին մեզի հետ Վասակն ու պարսիկը։ Քաջն Վարդան, կարմիր Վարդան, մեզ հայ պահող ահեղ վահան։ Դուն քաջաբար մեզ պաշտպանեցիր, դուն Յազկերտին դէմ պայքարող։ Առաջին հերոսը զոհուեցար կրօնքի համար, առաջին հերոսը մեռար ապրելու համար։ Մենք ալ ըլլանք Վարդանի նման, իրեն պէս ըլլանք քաջ ու աննման, պիտի չմնայ Վարդան մեր սրտերուն մէջ թարամ, այլ պիտի մնայ անմեռուկ եւ անթառամ։ Շնորհակալութիւն։ Վարդանանցին հայը յօդուածը մայրս գրած է 15 փետրուար 2007 թուականին, Լիբանան։ Եւ վստահ եմ, որ բաւական առիթներով արդէն ընթերցած ես աս նամակը, յայտնի էր, այդքան գեղեցիկ մեկնաբանեցիք։ Ուրեմն, դուք նոր հասած էք, ըսենք, Մոնթրեալ, 2 ամիս եղաւ։ Ի՞նչ է ձեր կարծիքը կամ տպաւորութիւնը Հայ Օգնութեան Միութեան մասին։ Շատ աշխոյժ են, ինչ որ տեսայ, նոյնիսկ տարիքով մեծերը հոս երիտասարդ են, սրտով, հոգիով, ամէն ջանքերնին կ'ընեն, որպէսզի հայը հայ պահեն, ինչպէս որ Վարդան Մամիկոնեանի երազն էր, շատ լաւ է եւ բարձր կը գնահատեմ։ Ուրեմն, Արշօ, այսօր մենք շատ գեղեցիկ գործը տեսանք ձեր ողբացեալ մօրը եւ քեզի համար ի՞նչ զգացում է, երբ սրահ կը մտնես եւ դիմացդ է։ Մամաս երկու սէր ունէր կեանքի մէջը։ Առաջինը ընտանիքն էր, երկրորդն ալ ՀՕՄ-ն էր։ Եւ տարիներուն ընթացքին, երբ որ ՀՕՄ-ը Վարդանանց կը տօնէր, միշտ կ'ըսէր, որ բեմ պարապ է, բեմ պարապ է։ So, աս իրեն մտահոգութիւնէն ստեղծեց իրեն գործը եւ 3 տարուայ մէջ աս ամէնը միասին չըրաւ, ամէն տարի մէկ հատ բաժին մը ըրաւ եւ շատ հպարտ էր, այսինքն մօտ 20 տարի պիտի ըլլայ, որ գոյութիւն ունի եւ շատ հպարտ եմ աս իրեն գործով։ Ինչպէս ամէն տարի իրեն գործը կը գնահատեն եւ ես ալ հպարտ շատ կը զգամ ատով։ Իսկապէս շատ շատ գեղեցիկ է եւ այսօրուայ խորհուրդը շատ լաւ ձեւով կը ներկայացնէ։ Այո։ Վարդանանցը աղուոր տօն մըն է, որ ՀՕՄ-ը միշտ պատրաստ է տօնելու։ Շատ շնորհակալ ենք։ Ընկերուհի Սեդա, ուրեմն ինչ որ լսեցինք, այսօր ամբողջ ծախսերը դուք հոգացած էք, ի՞նչ նպատակով։ Ամուսինիս Վարդան Իսկենեանին տարելիցն է եւ անունն է։ Անոր համար Վարդանանց ալ եկաւ, ըսինք ամէնքը ճիշդ օրն է, պէտք է ընենք իր յիշատակին։ Եղաւ մէկ տարի, վաղը մէկ տարի կ'ընէ ճիշդ։ Աստուած հոգին լուսաւորէ, իսկապէս ձեր վարձքը կատար, յիշատակը միշտ այսպէս անթառամ պահէք։ Ինշալլահ։ Յուսանք թէ մեզի առողջութիւն տայ Աստուած պապան, մենք ալ միշտ յիշենք ու ընենք։ Շնորհակալ ենք։ Ընկերուհի Սոնա, շատ հետաքրքրական մականուն մը ունիք, Սոնա Մամիկոնեան Խաչերեան, ի՞նչ է պատմութիւնը ձեր մականունին ետեւ։ Հայրս Մամիկոնեան եղած է։ Եւ որ գաղթականութիւնէն որբանոց գացած է, պզտիկ տարիքէն։ Հարց ու փորձ կ'ընեն, որ անունդ ի՞նչ է ըսելով, հայրս կ'ըսէ, որ իմ անունս Յովսէփ Զէյթունցեան եմ։ Տէր հայրը կը ճանչնայ զինքը, ընտանիքը անշուշտ, կու գայ կ'ըսէ որ Յովսէփ, տղաս, կ'ըսէ որ, դուն զէյթունցի ես, բայց ոչ Մամիկոնեան ես, կ'ըսէ որ, ոչ թէ Զէյթունցեան ես, կ'ըսէ որ։ Ընտանեկան յարաբերութիւն պէտք է ունեցած ըլլան, որ այդ ըսէ։ Ես ալ հետաքրքիր էի, հօրս միշտ կը հարցնէի, որ ուրտեղէն ուր մենք Մամիկոնեան ենք։ Գիտես, Վարդան Մամիկոնեան եւ այլն, այս է, կայ որ կ'ըսեն, որ Չինաստանէն է սկզբունքը։ Ընտանիքին մէջ կայ չինացի մարդոց նմանող։ Կայ, իրականութեան մէջը կ'երեւի բան մը կայ մէջը։ Դպրոց եղած ատենս ալ, որ հարցուցին, ըսի, մենք մեծ տոհմին չնչին մնացորդն ենք, ըսի։ Ինչ պիտի ըսի։ Այո, եւ մենք ալ շատ հպարտ ենք, որ այդ մնացորդին հետ այսօր ներկայ ենք։ Ուրեմն ձեզի երկար կեանք եւ առողջութիւն։ Մերսի, շատ շնորհակալ եմ։ Իմ փափաքս ալ բոլոր հայ ազգը ըլլայ մէկական Վարդաններ, քաջ։ Ընկերուհի Հելեն, միշտ ձեզի կը տեսնեմ ընկերային ձեռնարկներուն, ներկայ էք, գործի վրայ էք, բաւական երկար տարիներ է, որ այս ընկերային յանձնախումբին մաս կը կազմէք։ Այո, երկար ատեն է, մօտաւորապէս 27 տարի եղաւ, որ մասնակցած եմ իր ընկերային յանձնախումբին, եւ միշտ կ'աշխատինք իրարու հետ, շատ հաճելի մթնոլորտ մըն է ընկերային յանձնախումբը, միշտ պատրաստ ենք զոհուելու, ճաշեր եփելու, նորութիւններ բերելու, ինչպէս որ այսօր տեսաք, մեր ղաւուրման, տիգրանակերտցիներուն ղաւուրման ըրինք, շատ ամէն մարդ գոհ մնացի։ Շատ շատ համեղ էր, պէտք է ըսել, ես ալ տիգրանակերտցի եմ։ Ընկերուհի Հելեն, նաեւ յայտագիրներուն ալ մաս կը կազմէք, ձեր, ըսենք, տարազներով եւ այլն հանդիպած ենք, այսօր ալ Վարդանանցի տարազով։ Այո, ատ ալ ընկերուհի Երանին շնորհքն է, որ միշտ ինծի կ'առաջարկէ, որ բան մը ինքը կը ստեղծէ, ես ալ կը համաձայնիմ եւ կը հագուիմ ինչ որ ինքը պատրաստած է ինծի համար, ինչպէս որ տեսար, այսօր ալ Վարդանանցին տիկինը եղայ, ըսենք թէ, կամ Վարդանանց։ Փափկասուն տիկինը, ընկերուհի Հելեն, իսկապէս, ինչպէս ըսեմ, կը գնահատենք այս ձեր աշխատանքը, ֆիզիքական աշխատանքը, յայտագիրները ճոխացնելու, միայն ՀՕՄուհի մը կրնայ այս ամբողջ զոհողութիւնները ընել իր սիրեցեալ միութեան համար։ Որոշ տօներ իր կարգին, իր ձեւերով պէտք է տօնուի։ Այսօրուանը անշուշտ կը յիշենք մեր Վարդան Մամիկոնեանը, որ իրեն կը պարտինք մեր քրիստոնէութիւնը պահելը։ Շատ կարեւոր է եւ պէտք է յիշել, պէտք է նշել։ եւ ատոր համեմատ ալ մենք ունէինք ասմունքով եւ մանաւանդ այսօր նոր ընկերուհի մը ունի Մոնրէալի Սօսէ մասնաճիւղը, Քրիստինա Սանսեան, որ մեզի համար հոյակապօրէն ասմունքեց իր մօր գրածը Վարդան Մամիկոնեանին վրայ։ Այո, երազ տեսած է եւ անոր վրայ։ Պէտք է ըսեմ, որ ընկերուհի Տիրուկն ալ շատ լաւ խօսեցաւ, երիտասարդներն ալ, իսկապէս հարստութիւն մըն է մեզի համար, շատ ուրախ ենք, շատ։ Այո, իսկապէս շատ հարուստ յայտագիր մըն էր, ընկերային յանձնախումբին վարձքը կատար։ Շատ շնորհակալ եմ, Թամար, եւ քու ալ վարձքդ կատար։ Իմ կարօտասրտի համար ոչ մէկ ուրիշ հեքիաթ չկայ։ Նարեկացու Քուչակի պէս պսակ-պսակ շաքար չկայ։ Աշխարհ անսիրտ Արարատին նման ճերմակ գագաթ չկայ։ Ինչպէս անհաս փառքի ճամբայ, ես իմ Մասիս սատն եմ սիրում։ You are the one for me, for me, for me, formidable. You are my love, very, very, very véritable. Je voudrais pouvoir un jour enfin te le dire, te l'écrire dans la langue de Shakespeare, my désir, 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 désirable. Հայ Հորիզոն ձեզի հետ է Պոլսահայ մշակութային կեդրոնէն ներս, ուր վարչութիւնը կազմակերպած է Բարեկենդանի տօնին առթիւ հաւաք մը, ճաշկերոյթ մը եւ հրաւիրած է Տանոփիս երգիչը իր նուագախումբով, Deluxe Band։ Եկէք միասնաբար վայելենք այս շատ գեղեցիկ երեկոն երգերով եւ պարերով։ Մենք վայրկեան մը մտանք backstage, ուր հոս կը գտնուի նուագախումբը եւ Տանոն մեզի հետ է։ Բարեւ, Տանօ։ Բարեւ, բարեւ, շատ ուրախ եմ նորէն ձեզի հետ ըլլալու։ Նմանապէս, Տանօ, այս անգամ կը տեսնեմ, որ full force band, Deluxe Band-ով ներկայ ես։ Այո, ութը հոգի, Dance Deluxe, OLP Production, One Love Project Production, անիկա մերին company-ն է, Քեպեքին էն աղուոր musician-ները կան մեզի հետ աս գիշեր, Պոլսահայ միութիւնը, սաքսոֆոնին վրայ Kevin, keyboards, Monsieur Vitou, Raymond Newton, percussion-ին վրայ, Noah, flamenco կիթառի վրայ, Mario Telaro, KD, ինծի հետ կը երգէ կօ, եւ Wesley Smith, bass կիթառին վրայ։ Պիտի վարենք աս գիշեր։ Այո, այդպէս կ'երեւի։ Մենք ամիսը մէմը Casino de Montréal կը նուագենք աս production-ով, աս ensemble Danse de Luxe, գալ անգամ Casino de Montréal ապրիլ 11 եւ 12 հոն պիտի ըլլանք, եւ ատ ռեպերտուարը կը նուագենք կո, եւ քանի մը հատ սուրպրիզ կայ աս գիշեր, քիչ մը Շարլ Ազնաւուր կը նուագենք կո, որտեւ Պոլսահայ միութիւնն ենք, եւ քանի մը հատ սուրպրիզ հայկական երգեր սորվեցանք այս գիշերուան համար։ Իսկ ձեր ծրագիրը իբր band ի՞նչ է, թուրեր կ'ընէք եւ այլն։ Քեպեքին մէջն ենք հիմա կու հիմա, եւ աս տարի երկու-երեք անգամ East Coast պիտի երթանք, New Brunswick, Nova Scotia, Île-du-Prince-Édouard, երեք անգամ պիտի երթանք մէկ շաբաթ թուրնեներով։ Այո, tribute կ'ընենք կոր Bob Marley-ին music-ը, ու ինչ որ ռեպորտաժի հետ կապ ունի, Bob Marley-ին music-ը Haile Selassie-ին հետ կապ ունի, անա 40 որբերուն հետ ա կապ ունի, քուկին ռեպորտաժը, որ ինչ լաւ ըրիք։ Yeah, so tribute կ'ընենք կոր Bob Marley-ին, New Brunswick, Nova Scotia, Prince Edward Island, եւ tribute կ'ընենք կոր Red Hot Chili Peppers-ը, եւ tribute կ'ընենք կոր մէկ հատ ասուած rock-ի վրա, music-ի վրա, Jimi Hendrix-ը։ Wow, wow, what a rich program. We're all musicians for many decades, but this organizations we've been putting together for a decade now. We're celebrating our decade. And we've all been musicians for 20, 30, and 40 years. Yeah. Yeah. So happy anniversary then. Quando sei male dolore, quando sei che male amore, quando sei male supera, quando sei che male dolore, quando sei male dolore, quando sei che male amore, quando sei che male supera, quando sei che male dolore. Baila, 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 esa música guitarra, que yo siempre cantaré, siempre cantaré, que yo siempre cantaré, esa música guitarra, que yo siempre cantaré. Տարբեր բան մը խորհեցանք, որ Բարեկենդանը շատ չենք տօներ մենք, բայց այս անգամ խորհեցանք Բարեկենդանի գաղափարով, կրնանք ասանկ պարելով, ճոխ, զուարճանալու գիշեր մը ընել։ Մեծ պահքէն առաջ արդէն Բարեկենդանը առաջին կիրակին է, վեց շաբաթներէն առաջին կիրակին է, որ պահքը չսկսած, ամէն մարդ կ'ուտէ, կը զուարճանայ, իրարու հետ ատեն կ'անցընէ։ Տարօն Ազնաւուրին եկած էր, շատ արագ անցած էր։ Տարօնա Պոլսահայ միութիւնին հոստեղը շատ եկած է ատենին, պարած է պզտիկերնէ, donc ինքնա կը մօտենայ կոր եւ շատ աղուոր շօ մը պիտի տայ աս գիշեր նորէն։ Գոհ էք ներկայութենէն։ Այո, շատ, շատ։ Ազնաւուրէն աւելի քիչ ենք, բայց մասնաւոր ըրինք, որ կարենանք պարել։ Ազնաւուրին հիչ տեղ չի կար, հիմա տեղ կայ, donc աղուոր մը պիտի զուարճանանք, պարենք պիտի, աղուոր գիշեր մը պիտի անցունենք։ Քանի՞ հոգի ներկայ է այսօր։ 180 հոգի։ Հա։ Շատ լաւ է։ Ուրեմն, կը քաջալերենք, իսկապէս շատ գեղեցիկ ձեռնարկներ կը կազմակերպէք եւ ձեզի յաջողութիւն կը մաղթենք։ Շնորհակալ ենք, Թամար։ Շատ մերսի։ Միասին։ Տեառընդառաջը խորհրդանիշն է, որ Յիսուս երբ որ 40 օրուայ էր, տաճար տարին եւ հետերնին երկու տատրակ տարին, երկու տատրակ տարին, հոն ծերունի մը կար, Սիմոն ծերունին, որ կը սպասէր Յիսուսը, Մեսիան տեսնէ, Աստուծմէ ինչ որ խնդրած էր։ Եւ տեսաւ եւ փառք տուաւ Աստուծոյ, կրնաս իմ հոգիս առնել այլեւս։ Եթէ Աստուծոյ ստեղծած սիրտը չըլլայ քու մէջդ, մարմինը ոչնչութիւն է։ Եթէ Աստուծոյ տուած խելքը, բանականութիւնը, տրամաբանութիւնը տրուած չըլլայ, մարմինը ոչնչութիւն է։ Մենք այս կէտերին հիման վրայ է, որ մենք մեր առօրեայ կեանքը պիտի շարունակենք, մենք մեզի արժանացնել կամ երկնքի արքայութեան անթառամ պսակի եւ կամ դժոխքի ամէն տեսակ։ շնորհակալութիւն կը յայտնենք, ինշալլա, մեր երիտասարդութիւնն ալ մեր պարտականութիւնները կ'ընեն։ Նախ կը շնորհաւորեմ մեր Սուրբ Սարգիս եկեղեցւոյ անուանակոչութիւնը կը շնորհաւորեմ նախ, եւ մենք առաջ նախկին բաները կու գայ, տիկնացը կու գայ, մատաղօրհնէք կը հաւաքէին։ Ուրեմն այդ շրջանին եկան ինձ ընկերուները, առաջարկեցի, որ գամ աշխատիմ։ Գամ աշխատիմ, ըսի՝ սիրով, ինչու չէ, ուրեմն 30-40 տարի հոս կը ծառայեմ։ Արագած շրջանէն հոս կու գամ։ Ասի մենք աւանդութիւն ըրած ենք եւ սիրով կու գանք կ'աշխատինք։ Հոս դպրուհի եղեր եմ տարիներ, մինչեւ ամուսնանամ։ Դպրուհի եղեր եմ, անկէ վերջն ալ ծառայեր եմ եկեղեցի, ծառայեր եմ ԼՕԽ-ին, 83 տարի։ Բարեւ ձեզ։ Կը գտնուինք Սուրբ Սարգիս եկեղեցւոյ մէջ։ Այս եկեղեցին հիմնուած է 96 տարիներ առաջ։ Մեր աշխատանքները տիկնացին, ինչ որ պէտք է, պարտաճանաչ կ'ընենք բոլոր տիկնացով, սիրո յօժար, երբեմն ծերերուն ճաշ կ'եփենք, լուր կ'ընենք ու գան կը տանին, կ'եփենք հաւ եւ փիլաւ եւ այլն։ Սուրբ Սարգիսին ալ ինչ որ պէտք է նէ, սանտուիչներ կը պատրաստենք, անկից յետոյ սուրճեր կ'եփենք, սիգար, բաներ կ'ընենք, թէյեր, մէյեր ծառայողներուն եւ իրենց օգտակար կ'ըլլանք, կ'օգնենք, կ'ընենք, լաւ բաներ կ'ընենք, ձեռքերնէս եկածին չափ։ 63 թուականին սկսեալ եղած եմ դպրաց դասի անդամ մինչեւ այսօրս եւ 32 տարի ալ կը ծառայեմ թաղականութեան մէջ։ Եւ շատ մը գործեր վրաս ինկած է, հանգանակութեան կ'ելլամ, դիտաւորները կը հասցնեմ տուներնին, այս տեսակ բաներ, միշտ ալ յառաջդիմութիւն կու տանք եկեղեցին զարդարանքի մասին, այսինքն առաջ թող տայ, կ'աշխատինք, որ աւելի լաւ ընենք։ Մեր աւանդութիւնն է պահել Սուրբ Սարգիսի, որ ամէն տարի շէն մնայ մեր Սուրբ Սարգիս եկեղեցին։ Կ'ուզենք, որ բոլոր ժողովուրդն ալ ուրախ մնայ, գոհ մնայ, անշուշտ Աստուծոյ շնորհքով մեծնան բոլորն ալ ապրին։ Ես եկած եմ Սուրբ Սարգիսին համար տօնելու եւ մեր հայութեան համար, որ խաղաղութիւն տայ աշխարհին բոլոր։ Սուրբ Սարգիսի անուանակոչութեան համար ենք բոլորս հաւաքուած, կը քաջալերենք կոր եւ կը փորձենք կոր օգտակար դառնալ բոլորին։ Սուրբ Սարգիսը ամէն տարի նոյնպէս կը տօնենք, ամէն մարդ կը սիրէ այս տօնը, ամէն ատեն կը սպասենք այս տօնը, ընկերներով կը տեսնուինք, Սուրբ Սարգիսը կը տօնենք։ Կարեւոր է, որ ամէն հայերը մէկէն գան միանան իրար հետ եւ լաւ ժամանակ անցընեն հոստեղ եւ պատարագին միանան։ Ամէն տարի այս օրը կը սպասենք, որ միասին լման սիսեցիները միասին ըլլանք, ուրախ, աղուոր ժամանակ անցնենք միասին։ Այս օրը, որ կու գայ, շատ հիանալի օր մը կ'ըլլայ մեզի համար։ Ձեզի համար հոս ըլլալը եւ ձեր զաւակները այս մթնոլորտին մէջ պահելը ի՞նչ կը նշանակէ։ Ուրախութիւն վստահ, պզտիկներուն ուրախութիւնը մեզի համար ամենէն կարեւոր բանն է։ Այս դժուար օրերուն ձեզի համար ասիկա աւանդութիւններ պահել է եւ ինչպէս կրնանք մենք նոր սերունդին գրաւիչ դարձնել, աւանդութիւնները պահենք հայկական։ Այս ծրագիրը, որ այսօր կ'ըլլայ, որ տօնախմբութիւնը կազմակերպուած յանձնախումբին անունով դրուած է իբր վեհափառ հօր յայտարարած վերակենսաւորման, աւանդութիւններու վերակենսաւորման լոյսին տակ։ Աւանդութիւններ պահելը ներկայիս ամենակարեւոր բաներէն է, որպէսզի մեր գաղութը քիչ մը աւելի աշխոյժ պահենք, քիչ մը աւելի համերաշխ պահենք եւ քիչ մը աւելի առնչուած պահենք մեր տօներով, մեր աւանդութիւններով, մեր սովորութիւններով։ Ասոր մէջ կարեւոր դեր ունի մեր միութիւնները, ըլլան անոնք եկեղեցական կամ մշակութային կամ ակումբային, կուսակցական։ Մենք ջանքը կը թափենք, որ երիտասարդութիւնը քիչ մը մեր շուրջ համախմբուած ըլլան, աւելի մատչելի կը դարձնենք, աւելի դիւրին, հեզասահ կը դարձնենք, որ իրենք ալ մասնակից դառնան։ Ինչպէս կը տեսնաք այսօր, կան պատանեկան խումբեր, կան ԼԵՄ-ի տղաքը, կան ԼՕԽ-ի մասնաճիւղերը, կան եկեղեցւոյ դպրաց դասը։ Բոլորը մեր միութիւններուն ներկայացուցիչներն են։ Եւ կարեւոր կէտ է ասիկա, որպէսզի կարենանք շարունակել այս աւանդութիւնները եկող տարիներուն ալ։ Սուրբ Սարգիսի տօնակատարութեան համար անուշեղէն պատրաստեցինք, հայկական անուշեղէն, մեր ընկերուհին ձեռքին գործն է, մաս մը միւս ընկերները աշխատեցան։ Ուզեցինք, որ մաս մեր ծուխն է, քանի որ ուզեցինք, որ մաս կազմենք իրենց հետը, մթնոլորտ ունենանք, ուրախ, գիտես ինչ օրեր անցայ պատերազմէն, ուզեցինք, որ մասնակցենք, քիչ փոփոխութիւն կ'ըլլայ, մերսի շատ։ Շատ ուրախ եմ, որ հոս ըլլամ եւ կրնամ կոր ծախել ատչափ, եւ մերսի շատ, որ ով որ կու գան կ'առնեն կոր։ Ուրեմն հոս մեր պզտիկներուն ձեռքի գործերն են, ասոնք իրենք ըրած են ամէն, փորթուքլէ կայ, մոմը իրենք աշխատած են, իսկ հոս ալ ունինք ուտեստեղէնի վրայ, փիցցայի սոս, խնձորի անուշ, քացախ եւ լիքեր եւ զէյթուն։ Աս հասոյթը Զուարթնոց կեդրոնին կ'երթայ։ Շատ ուրախ եմ, որ ժողովուրդը միաբերան հոս ամէնը միասնաբար նստած են, երբ Սուրբ Սարգիսը կը տօնեն, շատ ուրախ եմ։ Ես այսօր շատ ուրախ եմ, որ հայկական շրջանակի մէջ եմ, Պուրճ Համուտի Սուրբ Սարգիս եկեղեցին։ Շատ ուրախ եմ, որ ժողովուրդը միաբերան իրար կ'օգնեն կոր եւ շատ եռանդով կ'աշխատին կոր, վարձքերնին կատար։ Ուրախ ենք, որ հոս ենք։ Եղած է մի քանի տարի, այսինքն սկսած ենք վաճառելու գինին, որովհետեւ սկիզբը նախ ինքը տունը կը շինէր եւ քանզի քաջալերեցին, այսինքն որ համով է եւ այլն, սկսանք վաճառել, արդէն խաղողներն ալ սկսան շատ տալ։ Հիմա ուրախ ենք, սկսանք ծախել, սկսանք քիչ մը առջեւ գալ։ Ընդհանրապես անճար կը ծախենք, ասի առաջին անգամն է, որ ասենք Պուրճ Համուտ քաղաք իջանք։ Եւ ուրախ ենք, որ մինչեւ հիմա լաւ ընդունակութիւն կը գտնէ կոր։ Եւ մարդոց ֆիդբեքներն ալ լաւ է, այսինքն ամէն մարդ կը սիրէ կոր եւ ուրախ է։ Ինչ լաւ է, որ բոլորը հոս հաւաքուած են, հայկական մթնոլորտ, հայկական գինի, ձեր կենացը։ Ուրախ առիթ է, որ մենք բոլորս հայերս հաւաքուինք այս սուրբ տօնի առթիւ։ Շատ խանդավառ եմ, Ես առաջին տարին է կը մասնակցիմ կրպակով, նախ ԼՕԽ-ական ընկերուհի եմ, շատ ուրախ եմ, հպարտ եմ, որ հայութիւնը միշտ կը պահէ իր հայկական աւանդութիւնները եւ բոլորն ալ կը քաջալերեն բոլորը իրարու։ Սուրբ Սարգիս, ես կը գնամ, երկու հատ մոմ կը վառեմ, մենք կը լինենք անբաժան, մէկն էլ Աստուած մեզ պաշտպան։ Այսօրուայ տօնակատարութիւնը իրականացաւ շնորհիւ ՀՅԴ Արագած ակումբի Դրօ կոմիտէութեան եւ Նոր Սիսի Իշխան կոմիտէութեան յառաջացուցած յանձնախումբին, որ Սուրբ Սարգիսի տօնակատարութեան համար յառաջացաւ եւ իրականացուց այս մէկը։ Մենք ուրեմն աշխատեցանք տարբեր մակարդակներու վրայ, առաջին հերթին մամուլի մէջ, որովհետեւ եկեղեցւոյ քարաշէն շինարարութեան 75-րդ ամեակն է, սիսեցիներ մղեցինք, որ գրեն իրենց յուշերուն մասին։ Նաեւ այս եկեղեցւոյ մէջ մենք հաւաքեցինք ծխային երէցները, ծուխի երէցները, որոնք վերջին տարիներուն, վերջին տասնամեակներուն իրենք հոգ տարած են այս եկեղեցւոյ, հոս եկած աղօթած են, իրենց ծնողներուն ձեռքով ոտքի մնացած է ձեւով մը այս եկեղեցին եւ իրենց յուշերը մտիկ ըրինք եւ արձանագրեցինք եւ վիդեոյով լոյս պիտի տեսնէ։ Ատկէ բացի նաեւ կայ վարի աշխատանքը, որ ժողովրդային տօնակատարութիւն է։ Կրպակները, որ տեսաք, անոնք թէ միութենական մեր մարմիններն են, որոնք մասնակցեցան եւ իրենց կամաւոր կերպով աշխատանք տարին, թէ ուտեստեղէնի վրայ, թէ ալ ձեռային աշխատանքներով, եւ կան մեր շրջանի անհատները, ծխայիններ, իրենց գործերը կրպակներու մէջ զետեղեցին մեզի համար։ Ատկէ բացի թաղի մանուկներուն համար մանուկներու յայտագիր ունեցանք, քիչ ետք ալ երգիչներ պիտի գան եւ ճոխացնեն մեր երեկոն։ Եւ ասի մեզի համար ուրախութիւն է, որովհետեւ առիթ է, որ քով քովի գանք, իրար տեսնենք, որովհետեւ գիտես, այս կեանքի հեւքը մեզի այդ մէկը այլեւս չ'արտօներ։ Եւ ուրախ մթնոլորտի մէջ ըլլայ, եւ Սուրբ Սարգիսն ալ, որովհետեւ նաեւ երիտասարդներու սուրբն է, եւ իր հետ մեզի օրհնութիւններ կը բերէ, մանաւանդ հարսերուն, երիտասարդ, իր ձիաւորով, իր ձիով, աւելի ճիշդ ինքը ձիաւորն է։ Եւ ատիկա առիթ կը հանդիսանայ, որ իրար քով ըլլանք, տեսնենք, ուրախութիւն ըլլայ մեզի համար եւ նորոգենք մեր ուխտը ձեւով մը։ Քաջալերելի է, որ բոլոր երիտասարդները մաս կազմեն մեր եկեղեցական, մեր ակումբային եւ զանազան մշակութային մասնիկներէն ներս, եւ այսօր, ինչպէս կը տեսնէք, շատ հաճելի մթնոլորտ մըն է, որ կը ստեղծուի Նոր Սիսի շրջանի մէջ, եւ թող Սուրբ Սարգիսը ինքը բարեխօս դառնայ մեր ամբողջ հայութեան, Հայաստանին եւ սփիւռքահայութեան, որպէսզի միշտ գոյատեւէ եւ շարունակէ աշխարհի ամբողջ տարածքին սփռել իր այդ հայկական լեցուն իր լոյսը։ Հիմա ամէն բան առաջ աւանդութիւններուն մասին որ կը խօսինք, իւրաքանչիւր շրջան ժողովրդային ինք իր աւանդութիւնները եւ սովորութիւնները ունին, որ մենք մեր քրիստոնէական պարտականութիւնը եւ պարտաւորութիւնն է, պէտք է պահենք եւ պիտի պահենք, որպէսզի ժողովուրդը կարենայ աւելիով ինք իր հաւատքը զօրացնէ եւ այդպիսով ներկայանայ դէպի Սուրբ Տաճար։ Երկրորդ, ինչպէս գիտենք, 2025 թուականը Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոս Նորին Սուրբ Օծութիւն Տէր Արամ Առաջին Վեհափառ Հայրապետը հռչակած է աւանդութիւններու վերակենսաւորման տարի։ Այդ աւանդութիւններուն ընդմէջէն նաեւ իւրաքանչիւրին պարտականութիւնն է ամէն բանէ առաջ ընդունիլ սուրբը իր մէջը։ Եթէ սուրբը ընդունիս քու մէջդ, արդէն դուն կ'ունենաս այդ աւանդութիւնները, դուն կ'ունենաս այդ հաւատքը, դուն կ'ունենաս քու մէջդ որ այդ զօրութիւնը, որ աղօթես առ Աստուած։ Աղօթքին ընդմէջէն արդէն Աստուած քու իւրաքանչիւր փափաքներդ կ'իրականացնէ։ Եւ որ իրականացնէ, դուն աւելի կը ներշնչուիս։ Այդ ներշնչումը քեզի դարձեալ պատճառ կը դառնայ, որ դուն յաճախես դէպի Սուրբ Տաճար, որովհետեւ քու ամբողջ փափաքներդ կ'իրականանան, իսկ եթէ չիրականանան, սա չի նշանակեր թէ Աստուած չի լսեր քու աղօթքդ, կը լսէ, բայց ամէն ինչը իր ժամանակին կը սպասէ։ Եւ այդ ժամանակը, եթէ կ'ուզես արագ հասնի, պէտք է դուն քու հաւատքդ զօրացնես, աղօթես եւ դուն քու ունեցած աւանդութիւնդ պահես, պահպանես եւ այդպիսով շարունակես քու կեանքը։